Hello guys, hiche hi ipi ko hinte nati uvam? Thing kaphuh le kana het lou na. Ka thing phuh na jep kha di chet. Ka vet le sung hi tijat um le gim nei bou e. Ipi ipi um dem vang ka hepoi. Ka ve vo guys, asung lam khu. Khai vo torch hin on ning a. Torch on thei poi. Guys, asung khu namu thei uva. He hen hin sei vo comment a. Koi tabang a he hen comment a hin sei vo. Chilanga hi chi phei le. Cha a ko khat um kit ne na. A ko phit khat um kit ne guys. Ipi hi dem. Ka he thei poi. Chi hi hi. Asa jong nasa mong mong e, guys. Khoi ngal ko bang jeng e, guys. Ka thing phuh chu chi hi hena, guys. Chang kho khat phuh deu min. Chi hi ka thing phuh chu. Chi hi ka phuh he. Chi na. This is my hero. Chi hi ga ve ve ne. Asao dan hi. Asa mong mong e, guys. Abul chu kan vetsah diu chu. Chi khu he guys, abul chu. Cha kijum hi namu uva. Chi hi guys. Chi hi ana sa mong mong e guys. Ipi ko hi dem. Ahe hen comment a hin sei vo. Alei jong hi thah set jeng e.